í gær en eru nú enn nær Íslandsmeistaratitlinum. 3-0 sigur Vals og IPVAF kom þeim í 39 stig á toppi deildarinnar. Það var vel gert og við sjáum þetta nú betur hér. Jasmín Erla komin hér í færi og tekið niður og Jasmín erum ekki markaðist með 10 mörk. Lítið því að Gyða Kristín tekur þetta. Ef ég fengi víti, það væri 10-8.